الله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam wʋsgo la d pʋʋsd Wẽnnaam barka. Wẽnna pʋʋs la a tɩlgd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne nabiyaam sahab sala zak rẽmba la lislaamba fãa gilli to tã laasra ning taab sallem n ya lislaoongã pʋʋsgo ne Wẽnnaam sẽn leb n maan zu-noogɔ n kõd rũndã tẽne wã daare yaa juillet kiugrã sẽn 41 l'an 2024, leb n yaa muharrama kiuga ra sẽn 13 bɩ ya wãna la sẽn 13, tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a higra wa yʋʋm 241 tɩ d na n zĩnd ne taaba fi masjid Shukur bɩ wati nooma leb n tẽeg taaba d dĩinã masal namba, lislaoongã masal namba. D miime tɩ rũndã yɩ saaga a yaa sabab tɩ nebã wʋsg baoondẽ tɩ yaa karengã pa nan tõoge nan tõoge. Tõnd me kell n tabendã n bale, inchallah. Sã n pa wa mikame tɩ saaga wa magriba ɛɛrã juste bale, parengã na n be wãnkat fãa, inchallahu taala. Relle n paam n waba n na zĩnigd laafɩ, n na kulsd laafɩ. Neb nins me pa paam n wabã, wẽn na zĩnig bãmb me b zagsẽ wã laafɩ, wẽn na taasd n watã a ne laafɩ. Bon, rɩlli rũndã yaa masaal la yembr sẽn kete zaka masaal nambã pʋga tɩ d yaoog n wa kẽ masaal ninga sẽn yaa dĩinã zẽng raoogã to sẽn yaa no-loeerã. Bon, rɩlli masaal kãngã a waa ne zaka n gom zaka yelle, n gom zaka yelle n wa ne n pagme ne n gom gubi-kãngã yẽ yaa bõe baabu ma jaa wã yaa dag noor sẽn na n kõ vẽenem hadis rãmb sẽn wa yɩ tõnd nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam nengẽ fi nahyi, tɩ hadis kãyã yaa gɩdgr pʋgẽ masaal namba n gɩdgr tõndo anil masalati n yɩ bõosgo ned n na n bõosdẽ zem tɩ ya rɩɩbɔ walma ya ligdi. Rɩl dĩinã pʋga gɩdgr n wa ne ned sẽn na n kẽesa menga bõosgã pʋga. Rɩl hadisi rãmba n wa n ya wʋsg wʋsgo tɩ sã ya ne bõosgã gɩdgrã masaal la hadis namba sẽn wa ne a maana wã ya mutawatirɛ. Ya hadis rãmb sẽn ya wʋsgo, ya sahab sẽn ya wʋsgo n wa ne n wilg tɩ lislaoongã dĩin pʋga bõosg gɩdgem, bõosgɔ a gɩdgame a yaa haram sãn pa sabab nam nimsi dĩinã sẽn wa n wingi. Sɩno sã n yaa yam yãkr woto ned sẽn na n kõtẽ pour que yẽ tarmã yɩ wʋsgo, yẽ paangã yɩ wʋsgo ne kosga sababɔ yã wã ya bũmb sẽn gɩdgɛ Wẽnnaam dĩinã pʋga. Rɩl hadis wa pipi ya nabiyaam sahabga Abi Hurairata radiallahu anhu yẽ hadisa gafa pʋgẽ hadis 192 zĩigẽ. Abu Huraira radiallahu an a yeelame: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، مبوما وينتن توما عليه الصلاة والسلام تيت: لأن يغدو أحدكم، أديم ينكم نان ساده. الغدو هو السير في أول النهار. سيد الغدو عربي ندبقى يعني هنا يكي ويندغ سينغر، wĩndgã sɩngr me la tõnd sẽn yetɩ yibeoog pĩnda. Il yãmb yen kam sẽn na n yik yibeoog pĩnda n sãde, fayahtatiba, n tog n wɩɩsɛ raado, tog n wɩ raado, sã n tɩ kao raado ou bien tog n tigim raadã, ala dhahrihi, n tok n wa ne wa dhahr, poore la boond tɩ adhahr. Bale pĩndã b ra wɩɩsda raadã fo me rɩk n palg f bãgdã ou bien palg ne f poore n wa ne zugã yaada tao-tao. Yãmb sã n ges kakao tʋkdbã, rɩkdame n palg poorẽ wã, bale n zõe ne n digda a zĩigẽ wã, n wilg tɩ poorã sẽn tõe zɩɩbɔ yɩɩda zugã, bale yubla la yãmb ne yẽ bãande asa wa illa tʋlsmã ka zemta tʋka raada ne zugu, walma a pilga ne a poorã, ou bien me talla kut-weefo n zɩlg ne raada la sẽn wõnd woto. Yãmb yen kam sẽn na n sãdɛ n tʋg n wɩɩs raadɔ a poorã zugu, ka ra bɩ tok raadɔ n wa yiri n wa maan wãna, fayabiahu, n koos raadã n paam ligdi. Hada huwa almana, fayatasaddaqa minhu, t'a sẽn paam ligdã t'a yãk pʋgẽ be maan sãra, yãka pʋgẽ be maan sãra, yãka pʋgẽ be n da rɩɩbɔ t'a pagb rɩ, yãk pʋgẽ be n ya wa kõmb karengõ, yãk pʋgẽ be yidga vɩɩmã zu-loeese. Hada huwa الصدقة. التصدق من المال لا يقتصر أن تعطي منه مسكينا. Arzɛka pʋgẽ sãra maanegɔ pa tek fo sẽn na n yãk n kõ miskini, وإنما fo zaka rẽmb rɩlgrɛ pagba ne f kamba fãa ya sãra. Fayatasaddaqa minhu, t'a sẽn wɩɩs raadã, a wa koos raadã n paam ligdi, yãk n maan sãra, wa yastaghniya bihi, la a leb n seke a menga ne ligd kãngã, ani nnasi, n yi nebã kosgo, khayrun, yã wã la sõma, lahu, ne ãdem-biiga. Yaams ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã ya fo tʋg n wɩ raadã, fo tʋg n tok raadã, fo wa koos raadã, mi tɩ yaams n be la baa ne rẽ fãa, yaams kãngã la sõma ne ãdem-biigã, min n yɩɩda an yasala rajulan, a sẽn na n tʋg n kos neda. Yaams kãngã la sõma ne n yɩɩda sẽn na n kos neda. A'tahu, ned ning a sẽn kosa soabã zemta kõolame, aw mana'ahu zalika, walma a monga la a kosga, a kõolame t'a monga lame wo fo sẽn na n nams n paam f halala, yẽ la sõma ne fo n yɩɩda. Neda sã n kõ fo sẽn paam f halala, sõma n yɩɩda. A sãn mong f yẽ la yẽ lebg vẽenega, a sã n mong fo lebg vẽenega. Fa inna alyada alulya, bale bãng tɩ nug ning sẽn bɩ a yĩngrã, khayrun, yẽ sõma n yɩɩda, min sufla, nug ning sẽn bɩ a tẽngrã. Bima'na ned ning sẽn kõtã kũunã a ya a nugã bɩ a yĩngri, hissan wa ma'nan, sẽn solg la sẽn vẽnegɛ, a nugã bɩ a yĩngri. Amma sẽn vẽnegɛ, yẽ yaa sẽn dɩk ligdã n teese tɩ fo reege, sẽn solge tɩ yẽ tara waoogre la a tar yɩɩdlem ne yẽ sẽn tare tɩ fo n be tẽngr ne nin-bõonegɔ t'a kõt fo lel, yẽ sõmnem n yɩɩde. Baa tɩ yãmb fãa ya lislaamba, baa tɩ yãmb fãa ya mumin namba, baa tɩ yãmb fãa ya wẽn-zoatba, nug ning sẽn bɩ a yĩngrã n yɩɩd sẽn bɩ a tẽngrã n deegdẽ. La f sã n maan na maan sãra, wabda biman ta'ulu, bima'na fo sã n maand sãra, a yaa sõma, a sõmnemã yɩɩda sẽn deegdẽ. La f sã n na maan sãra, bɩ f kõ neb ninsi sẽn pẽ fo. N yɩɩda tɩ b rɩlgr zao fo. Aalahu bima'na waqafa biqutihi, a zagla yẽ saooga zagl nam gesgo, b rɩɩbɔ, b yũubu, sãn na maan sãra, ãn na maan sãra bɩ sɩng ne bãmba rẽmba, sɩng ne bãmba rẽmbã n yaoog n ges neb ning sẽn pẽ, neb ning sẽn pẽ al n tʋg n tãaga a baasgɔ. Bãngdbã yeelame tɩ hadis kõngã a tara nafa nan wʋsgo, a tara nafa nan wʋsgo. A pipi nafa hadisã wilgda tõndo tɩ tõnd sãdɛ tõnd halala yĩnga a yaa bũmb sẽn pẽge. Ãdem-biis sãdɛ a halala baoob yĩnga. Bala hadis n wa nabiyaam alayhi salatu wasalam a ninga daooga ne a poorẽ dẽmbã sãdbɔ b baoobã pʋga: "Allahumma barik fi bukuri ummati." M soaba Wẽnde, bark n poorẽ dẽmbã b sãd n ba wa, b sãd n tola, b sãd n kẽna, baa ya voyage, baa ya voyage, sãdb ya sõma. Wala ned sã n debd bobo t'a pʋʋs fajira kell n demaare, a tatame tɩ wĩndiga pa zabd nande. A sã n leb n debd raaga t'a sãd n kẽng yaa a yɛla yõgenda tao-tao. Rɩl sãdbɔ, sãdb tara barka. La ka wilg ned sã n pa sãdɛ a pa paam barke. La sãdgã a tara yõodo. Dẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele ad ned ning sẽn wa n yaɩsa a yikda pĩnda, la sẽn wa n yika pĩnda a paamda a raabã la a vʋʋsɛ t'a bũn-zoambdg me vʋʋsɛ. Wo fo sãn dat arzẽna yaa fo tʋmda dũni ka wa sẽn fo sãn bas tɩ dũni wa yik fo yaoog n na n sɩngẽ na n tʋ nafa yɛ yaa. Wẽnnaam yaoog n yeel tɩ dũni wã yik tagmas namba sã n wa yõor fãa liimoong pa le nafda ye, sã n pa sẽn da kõ sɩda wãnkat sẽn looge ya. Wala woob sẽn na n yeele tɩ misrã arzũma daare 12 heures pile d na n paga misrã la yeb Rahman namba mi harma la ɛɛr kãngã bala b na n pagam tɩ yã wã sãdɛ n tʋg n taa mik tɩ pa pag ye t'a kẽ tɩ fo gãnd n gũs sõma yaoog wa yik n dɛbda. Fo pa tõnd tɩ zabd n tɩ pagam fo be wĩndgã pʋgẽ wɛ. Bal neb la n be pʋgẽ wã wɛ, n be pʋgẽ wã yaa bãmb me yaa sẽn wa wɛ la b wa ya pĩnda. Wa hakada b sã yet misrã 12 heures tɛka arzũma daare tõnd na n pagam tɩ yã wa 11 heures a na n paama pʋgẽ wã wɛ. Bala sãdam tɩ fo yik 12 heures pile la fo na n yi tɩ zakẽ t'a mik tɩ pagam fo zabd n gilgdẽ b yaa kõn kõ kibare pa pagdbã yelle wa innama yellã ya fo sẽn pa sãda. Wa hakada ya rẽnda n kɩt arzũma daare nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa maana waazu n yeel yaa: لا يزال أقوام يتأخرون عن الجمعة والجماعات حتى يؤخرهم الله يوم القيامة. Zama ane arzuma zaman bebe tɩ wãnkat fãa bãmb yaoondame la b ka la n bãk n be zʋg-kãngã pʋga hal n wa tʋ t'a laasra tɩ Wẽnd yaoolba. Nebã kẽed arzẽna ba tɩ bãmb tee seesã yase aba, parce que dũni wã me b ra bɩ a poore. Idan dɩl bũmba fãa rata sãdga la sãdga tʋlsmã ka pa yet fo tõog wa ya ne yelle dĩinã sẽn gãnega wãnkat fo tʋm tɩ wãnkata pa ta ye. Allahumma sã n pa yolsg n wa n kẽ wala woto n da gom yĩndaarẽ ne tõn yiisa zaka rõnda zaka la a yiis vẽer zaka or pʋl t'a vẽerɛ yẽ nan pa ta wɛ la dĩinã n yols n kõ sore wo ned na yi voyage tɩ bɩ t'a tõnd maana jam'u n pʋʋs zafarã la a kell n pʋʋs lansara tɩ lansara wãnkat yaoog nan pa ta ye la ya dĩinã n yols n kõ wob na tɩ saag sã n wa tɩ ya koom wʋsgo ka bɩ ya bɛgd wʋsgo pa re bɩ maasmã tara pãnga walma sebga tara pãnga yãmb tõnd naaga wãnkat namba yiibã ne taaba tɩ yãmb tõnd dɩk sãẽ fãa wa pʋʋs magriba wãnkatɛ ba wã ya dĩinã n yolse la ãmba fo ne fo yãgd to. Fo pa tõe n wa ne yell t'a wa n ka t'a pa ta ye. Fo ned yiki ne vɛɛrɛ tɩ b yeelame tɩ d yãg tao-tao la d sãd yĩngame na n pʋʋsa zafara. Wẽnd pa reegd woto kɔa. Tʋlsmã ya wo yell ninga fo yik pĩndã sẽn manegd yellã yɩɩda fo sẽn na n yaoole. Wo ned sã n dat arzũm daare n paame n pʋg limaamã, bala limaamã pʋgb arzũm daare ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet ned sã n wa pĩnda n wa paam n kolg limaamã n kelge wẽnd gʋlsda a yel-sõmda tɩ yaa bedre. La fo sã n bas tɩ nebã rɩk b zĩiga n wa kolg limaamã tɩ fo pa sãde n wa rat n yi hal poorẽ wã n wedg n wa taoorã, fo paamda zũnuub wɛ. Or pourtant fo sãn da sãdẽ, fo na n waame tɩ pa yɩ ne wedgre wa paam yel-sõma. B tʋʋmã me yaa woto, ya sɩd tɩ rɩt la Wẽnnaam pʋyam. Fo tõe n kẽnga raagẽ wã yibeoogo 6 heures du matin tʋg n zĩnd n tʋg n tãag 14 heures n pa koos baa fo ye ne Wẽnnaam kordgo. La yẽ ka wilg tɩ sãdba barka be, barka ket n be be lame. Bala tõe tɩ hal zaabr fo mes wat na n paam wakirã nu ninga Wẽnnaam ningda la barka a yɩɩd sẽn ket fãa. Rɩl sãdgã a tara a yaa sõma, a tara barka bũmba fãa. Bon, yãmb sã n yaa zoeen nan bõn tũud taaba pa karemdɛ pa sogl to n be be tɩ wã yãmb wata yʋʋm 20, 25 tɩ yẽmb ret a mam na n fura mosã tɩ yã wa yet a yẽe n basam a yã wã kõ wa n bõosd yã wã koam n tʋmdẽ bala sãdame wɛ tɩ fo tõdg bala n kog n sãam tɩ ra kõt mame yel-sõmd n gʋlsda yãmba ne. La yã wã sẽn sãdã a wat n tara neemã ninga fo sẽn pa tare. Jaha Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala taoor t'a pa maan kaalem t'a menga tara yagemse sẽn sãegd nabiyaam sũnna la ba sãegd da'wa la fura pĩnda wa hakada. Rɩl sãdga bũmb woo bũmb sẽn tar barka tɩ sã n mikame t'a wankata fo sãdga pa yiisda wankatẽ wã a tara nafa ne ãdem-biiga wa hakada. Rẽla nabiyaamã gom sãdga yellka la a tʋlsmã yaa sẽn na n pirs tõnd ne nidg pãnga. Sɩno baa fo pa sãdɛ, fo yika wĩntoogo, fo yika zaabrɛ n tʋg n wɩɩs raadã tʋlsem ning n be be wã, fo me tõn paama rẽ kɔa. Naam, bãngdbã leb n neka tõnd yaa nabiyaamã sẽn yeele fayahtatiba ala dhahrihi n tʋg n wɩɩs raadã n tok n wa ne ka raadã wɩɩsga la tʋlsmã ye. Tʋlsmã ya ãdem-biig kaaga tʋʋlga n ba wa halala baa tɩ pa yɩ ne raad wɩɩsg. Nebã fãa sãn na n wɩɩs raas n koose ya ãn n na n dã mosã yã wã wɩɩs n wa zama zak n kaoosdẽ tɩ yã wã wɩ n wa zam n kaoosdẽ ãna na n wa raad to rẽndẽ. Tʋlsmã ya tʋm n bao halala. La bãngdb sãn da yeelame bõe yĩng tɩ nabiyaam gom raada yelle bala sõor wʋsgo yẽ pa baood ligd zug ye. Raadã a pa baood ligd zug ye, ligd zug ye fo laafɩ fo me sãn yaa sẽn tɩɩs la namsa fe n tʋ kao koɩmsã pa tẽedb yaa n zabda rẽ. Donc ligd zug ka le be wɛ, yaa fo laafɩ wa bala fo rɩk wĩiri n kẽng weoog wã n tʋ kao f tɩ koɩmse n tʋk n wa ne yiri tɩ lebg ligdi yaa yõod yen ye. La koos namba sãn da ya sɩd tɩ yaa lagɔ la rɩl tɩ ligd zug f sẽn dat n leeb bʋʋsɛ yɩl f tar ligd n daadẽ wã fo bɩ f rat n leeba koos mangẽ bɩ f tar ligd zug n na n dɩk mangẽ wã. La raadã yaa fo laafɩ wa menga tɩ fo yik n tɩ wɩɩs raadã la yaa sẽn na wilg tõndo ãdem-bɩ halala baoobã yaa albark ne fe modg fo halala pʋga a ra lebg n yɩ haram la fo baood ne kɔa a ra yɩ haram wo ned tõn yikame n kre rãam n yeta baooda halala bala yẽ na n koosame tɩ b ra tɩ yẽ pa zu neda, yẽ pa zãmb neda, yẽ pa wẽg neda, yẽ koosame tɩ b ra yɩl sã n yaa koos tɩ b ra wã sɩd yaa tek tɩ m teke tɩ na kẽndrã manegem la sẽn tek ne bũmb ninga meng yaa haram yẽ pa sakde. La fo bao bũmb sẽn yaa halale n koos n bao fo halala a yaa bũmb sẽn pẽg Wẽnnaam dĩinã pʋga. Ya rẽnda n kɩt lislam pa tog n ninga to yĩn kiiri tʋm n bao halal pʋgẽ wa innama a tog n piisa lame a ne tʋm n bao halala hal la a bao tɩ yɩ wʋsgo. Fo tog n piisa ne fo lislam tɩ wã t'a bao halala la a bao tɩ yɩ wʋsgo. Bala bao tɩ yɩ wʋsgã pipi a na n tõog n tʋma dĩinã zeng raoogɔ n yaa zakã yãkre bao tɩ yɩ wʋsgã. A na n yɩ sababo n tõog n zẽk a meng zu-loeese la a zẽk lislaoongã zu-loeese. Yãmb pa ne dɩl fo sãdɛ n tog n tʋma tʋʋmã tʋlsmã, a yaa raad koosgo, a yaa mangẽ koosgo, a yaa tɩpar koosgo, almuhim fo bao halala dĩinã raaba la woto. Ya rẽn kɩt nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Mumini sẽn tar pãnga a liimoongã wã la a tar pãnga a sabab rãmbã yõkre yã wã la sõma la Wẽnnaam leb n nonga yɩɩd mumin valenga. A tara pãnga a liimoongã wã la a leb n tar pãnga a sabab rãmbã yõkre. A pa kʋɩmd koa, a pa kʋɩmde bala kʋɩngõ a ne kongre ya bũmb n sãbg dĩinã pʋga n kɩt. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a ra kot Wẽnnaame: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. Yɛla nii soaba Wẽnnaam kot fãm tɩ f gũma n yi sũ-sãamse, n yi yɩɩr nambla gũma n yi yɩɩrɛ. Yɩɩrɛ talemd wata ne yɩɩr wɛ fo sã n ya kʋɩma wata ne yɩɩrɛ bala yɩɩr ya bõe yell sẽn na n watẽ tɩ fo pa tar solution yella zugu ye, tɩ yella sã n yaoog wa tɩ solution pa paame, a na n dɩɩ fo yẽ la yɩɩrɛ. Wo ned n yaa da-kõorɛ la wakir ka ye tɩ bii baab rãmb yaoog n baoola fo sẽn kos pagd pa rata t'a kiuke tɩ fo zĩig mosã wakir kai roog kai ka sẽn maandga tɩ biig baab rãmb me tɩ biigã rata kiuka ye tɩ fo kẽnd mosã n virsdẽ lebga yɩɩr la b boond wãnda pʋa yella yɩɩga neda sã n gã yʋng la a sẽn virsde. Sũ-sãamsɛ wo yell sẽn paam fo tɩ yella yɩɩ sãang ne fo tɩ fo sũurã sãame bala fo ra pa tẽed woto ye. Nabiyaam ra kota Wẽnnaam gũudum n yi wãnda: الهم والحزن والعجز. Ajiz yaa kongre, kongrã ka pa ned n na n tʋm n pa paam ye, ã ned sẽn na n dɩka yõorã n pʋglga yam leoogã n dɩk yõorã bal n basa woto n gɛta n zĩ n tẽed zaalem woto la boond kongre. Ned n pa rãmbda la a tẽed zaalem woto ya kongre. Asa mosã mi tɩ bõn-bɩɩng bõn-daoogã sẽoogã tatame nebã kaooda tɩ yẽ yuugd n tɩ yaa kiosg nambã zĩnd n fʋrg kafe, yẽ yuugd n tɩ yaa yel-feedã bõn-bɩɩngã mosã tɩ b yaa a t'a zagl paama ki-yolg piiga. Yẽ la boond bõn-bɩɩng bõn-daoogɔ yẽ sɩngda hãasg mosã zagl paama ki-yolg pisi e fo pa tõnd n paam bũmb wɛ bala fo ra yuugda ne kiosg dãmbã wɛ rɩ lislaam pa tʋg n yooto. Nabiyaam ra kota Wẽnd gũudum n yɩ yã wã ned sã n yeta na n koosa tɩ par la fo pa zoet tɩ pare f na n koosa tɩ par maan wallay mam pa yõogd n pa kẽesd n meng yã wã pʋgẽ la a leb yir n tũ zĩ yã wã soaba tɩ a maa me na n kaada neooda n paam yiibe baa tʋʋm ka be n pa kaad neoode t'a zĩ zaalem woto yã wã tɩ a maa me na n dogda te wã yaa sembd bil bilfu bala teo rogb yaa bao tɩr muusi n das tɩ koabga sɩkr pisi sã n dat tɩ sat f ye roglgɛ a yã wã yẽ yaa n pa to ye. A sã n sɩd rame, a sã n sɩd rogme fo ne nebã na n da yam tɩ sa ra yɛ mam wa yaa sẽn koosd tɩ mam fa saagde t'a zĩ zaalem woto la boond al-ajiz fo ka maand baa ye fo n pa koosd tɩ wa tɩ teya fɛɛb la bɩ f koos neooda wa fo pa tar neooda n kaoosdẽ pa tar fũt n kaoosdẽ la f yet f kõn koos tɩ me tɩ f kõn dee lotiisme n koose fo tõdga fãa bas n zĩ yã wã soab mosã pa bãmba rẽmb la sẽn bas pagba zak n tɩ sũnd pɔk pa tʋʋmde la a yit n yuugd mo yẽmba zags no yẽn dɩtẽ tall wa kõmora yẽ wata be tɩ b yiis t'a rɩ la a bas maan pagba tɩ zĩnd y sɩɩdɛ sũnd pɔk pa yit yenge la a lagã sakd n yĩib la baa yẽ me b kõ yaa yẽ t'a loe b zak lebg vɩʋʋgã wã wãnda boondame al-ajiz. Nabiyaam yem kotame tɩ f gũma n yi yel-kãngã buudu. Al-ajzu wal-kasal la f leb n gũm n yɩ kʋɩngo kʋɩngmã yẽ nengẽ tʋʋmã meng be be tʋʋmã meng rɛgem tʋʋmã rɛgem wo saagã niame f baab bas fa ne pʋwɛɛga ka buud beeme kũur beeme t'a bʋda weoogã fãa n deglg la a tee sɛɛgã zĩig tɩ beoogem sã n ta na n sɩnga taang n ka kẽng pusgẽ wã ka n gõdg n kẽng ka wa n wa yi woto tɩ rũndã na n ya koob daar t'a zĩ n sõt beoogã la a zĩ n get rũndã rẽ wã fo koya rũndã tɩ ãn zabe a tõdg rũndã kooba n bas n get beoog yẽ sẽn na n ko to-to n get beoog yẽ n na n ko to-to woto boonda wã tɩ kʋɩngo nabiyam kosa wẽnnaam gũudum yɩ yẽ wã fãa bãngdbã yeelame bal yẽ wã yaa sababo n wa ne ãdem-biig talem pʋga n wa ne ãdem-biig yɩɩr pʋga n wa ne ãdem-biig sũ-sãam sʋga a yaa sabab n wa ne ãdem-biig yaalem pʋga fo na n yaalame kɔa bale fo na n kẽ nebã bõosgo fo na n kẽ nebã teedã gẽnesgo wãnkat wʋsgo a tõnd kẽesa foom sũ-kiir pʋga lebg gom toogo la pa tʋʋm la paangde ay wẽnd lokr sĩno zagl namba bõe la b maan ya fo maana bõe. Al-ajz wal-kasal wal-jubn jubn yẽ rabeem ned n yaɩsde a fo ne wã zagla rɩk tus pisi b n bĩng yaa bale fo sãn dɩka n dat tɩ kãnga walla ya teeda wa bloke teeda wa sãam tɩ fo lebg n zĩ ne sũ-sãams bale woto la boond tɩ jubn rabeem ned n pa rat n ninga mengã tʋʋm pʋgẽ ye ne rabeemã sababo a sã n paam bũmbu o le t'a développe wa yeta parce que fo sã n mams f na n maan t'a kẽng taoorɛ tɩ sãame la a yel bũmb-bɛda tɩ wã n manes toog la a biig ning ya koore fo pa tõn gom n luba buudã wã sã n dam t'a wa ne histoire kʋdg yĩndaare mam paam woto tɩ m na n maan woto tɩ sãame yĩndaare tɩ mam paam woto mo rẽ gãd fo woto wã nabiyaam ra kota wẽnnaam gũudum yɩ yẽ wã bale jubn meng ya wẽnga baa da'wa wã fo sã n dat na n maan da'wa wã fo yaɩsd nebã na n wa tʋ fo nebã na n wa paoog fo me na n wa tʋʋm erɛr ning tɩ nebã goamda fo yaɩsd wã fãa fo pa na le tõog n tʋm n kõ dɩ wẽnnaam dĩine wẽnd yaɩsd nebã sãbsgo la mam sãn maan sãra woto neb sãnda na yeelame ya yʋ-baoorɛ neb sãnda na n paoogã maam neb sãnda na n maana woto fo ges rabeem kãngã n yasẽ ou bien bɛɛba na wa paama pãng mam zugu la sẽn wõnd woto a pa kẽngd ne ãdem-biig taoore wal bukhl la beedo beed me ya zʋg wẽnga nabiyaam ra kot wẽnnaam gũudum n yɛ bale beed kɩtdame ãdem-biig lebg ne wẽnga beedo a kɩtdame ãdem-biig lebg ne wẽnga awa a yaa prɛ tɩ nebã fãa tʋʋdã ye fãa wã ya ned n ya beed soaba a ninga a yam wã bal tɩ nebã fãa tʋʋdã ye baa ned pa tao nabiyaamã ra kota wẽnd gũud a yet tɩ ad sẽn denga b taoorɛ bũmb sẽn kɩt tɩ b zab taaba halg taaba beedã n kɩt tɩ b zab taaba wa dal'a dain la leb n kos soaba wẽnda gũmaam n yi sam zɩsgre sam fo sã n kẽnd fo vɩɩmã goabga a rɩtgã yaa sama fo paam dũni zu-loɛɛga wa ghalabat rijal la f leb n gũmaam n yi rap neb wilbu neb n na n wil fo sãn na n kẽ misir wã fãa tɩ f vɩls ninga a zagl nam yem pa wa sãn na n kẽng raag ba yaa zulukre a rengdame n pap hal poore n gẽnes nebã sõma a sã n yã nina beene t'a kell n da yɛg n sãag yã wã pa sẽn na yã maam ninga yã vɩɩmã pa weoogmã sã kẽnd la f gũusdem yenda sɛga zagla yã wã yaa bas n wile soab yelle idan rɩl tõnd tʋlsmã zĩiga nabiyaamã alayhi salatu wasalam a n kos wẽnnaam gũudum n yɛl nimsã wo ãdem-biigã na w vʋɩ ne kongre a ka mamsd wee yẽ n pa tõog yaoog n zĩ ne tawhiid kogla ay tɩ wẽnd sẽn kor tɩ f na n paama bũmb ninga wa f na n paama a Umaru yeelame yaa bɩ yi n tʋme tɩ saagã pa niir sãneme baa saagã rag n niir sãnem ra nog n ges nebã paamdame la fo kõn paamo wa hakada idan dɩl hadiisã kõta tõnd nafa ned fãa togame n yiisame n kʋɩngã pʋga la a yiisame n yĩn-kiirã pʋga la a me nidg pãnga tɩ fo me sã n paam pisi ra tags pisiibã sẽn na n dɩ to-to wã nande tags pisiibã fo me n na tõoge t'a lebg 40 yẽ la sõma ne fo. A sã n lebg 40 yaa fo pisiibã be be lame, fo ket n tõog n kontine la f rɩk pisiibã yembr a maneg f yelle. La fo yɩɩra fãa sã n yaa fo paama n dɩ tɩ sa tɩ fo lebg n kẽ nimbãanegã pʋga, yẽ pa pẽg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. A beelame tɩ nabiyaamã sẽn leb n yeele, sallallahu alaihi wasallam, fayatasaddaqa minhu, n tʋm n ba wa halala ne sẽn wɩɩs raada n wa yãk n maan sãra tɩ wilgdame ãdem-biig tog n tʋma halala bao pʋga ne a nia rãmb bʋgo. A pipi a nia wã fo me tõog n tʋm fo waajiba yelle, n tõog n tʋm fo tɩlay wa yelle. Yẽ fo menga rɩɩbɔ, fo pagba rɩɩbɔ, fo koamba rɩɩbɔ, la yãmb tɩpgɔ, fo ma wã rɩɩbɔ, fo ba wã rɩɩbɔ, yã wã yaa fo rɩl yelle tɩ fo maan a nia fo tʋʋmã pʋga. La f leb n yiis Wẽnnaam farila yaa fo tʋʋmd n dat n paam arzɛka, yãk zaka, tũ ne Wẽnde. La fo ye paam n maan neere, paam arzɛkã, maan sãra, sõng pʋg-kõpa, sõng kɩɩb rãmba, teel Wẽnnaam dĩinã. Tɩ ãdem-biig tʋgame n baood arzɛka ne a nia kãensa. Arzɛkã sãn yaa bao m yen paama n zãmb bale, wãnkat kãngã a tõog lebg zu-la-yaga n kõ ãdem-biiga. Wa yastaghni bihi an nnas qalu, bãngdbã yeelame tɩ gom kõnga wilgame tɩ ãdem-biig fãa tʋg n ba wa iktifa adhati, sek n menga n bao bũmb sẽn sekd fooma. Ãdem-biig fãa tʋg n nidga pãng ne yã wã n da teeg nebã kɔa. Ned fãa tʋgame n nidg pãnga tɩ fo me zu-loɛɛgã yelle bɩ ka be fo kogsa zagl zak noor la maneg ye Wẽnd sakrã poore. Yã wã yaa ned fãa n tʋg n maan fo yɩɩrɛ, fo tʋg n maana fo yɩɩrɛ tɩ fo me tõog n soglge sãn yaa vɩɩmã yel paasdẽ wã a ẽ yaa toogre la ãmb bãn loeera bɩ fo me paama f menge. Yã wã la sõma kɔa. Ned a yembr wa n yeele tɩ yẽ rata Wẽnd nonglem la a leb n dat nebã nonglem. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela yĩgs dũni tɩ fo paamda Wẽnd nonglem, bɩ maana ra rɩk f yõora tɩ yaa dũni la a yãk ye. Wa Wẽnnaam yeel bal tu'thiruna alhayata addunya, tɩ yãmb tũusa dũni wã, tɩ yaa dũni wã la y rata kẽng taoor ka y tao ka be ne laasrã, ra yɩ nin-kõngã soab ye tɩ wãnkat kãngã fo paamda Wẽnd nonglem. La f leb n yigs n be nebã nugẽ wã tɩ f paamda nebã nonglem. Da bõosd nebã ye, ra teeg nebã ye, wãnkat kãngã nebã na n yɩ fo nonglem. La kelgem wɛ a yẽ yẽmbã koe sõngema na n sãamam, na n kɩllam, na n bidgam, sõngema pa mi yiibu. Nebã tara fo kisgr bilf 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 bilfu ne fo sẽn yɩlemd alkadrã sõore, b kisgda fo ne fo yɩlenga alkadrã. Donc yig sẽn be nebã nugẽ wã, wãnkat kãngã f paamda nebã nonglem. Yaa rẽnda n kɩt mosã fo sek n menga, fo me tʋgame n nidg pãnga n bao fo me halala tõog n paam n sek f menga. Bãngdbã yeelame bõe yĩng tɩ nabiyaam yet tɩ ka t'a yaa sõmnem n yɩɩd sẽn kella n yɩɩd fo sẽn na n kos nebã, parce que wãnkat kãnga anta taishu azizu nafsi, wãnkat kãngã fo vʋyam fo yõora yaa zɩsgo, ned n ka bõosde tɩ Wẽnd maan tɩ a bãn loeera be be, a vʋyam t'a yõora yaa zɩsgo. Nebã sã n kõt koɛɛga, a tõog n kõ yã koɛɛg pʋgẽ be. Ãd bõos pa tar koɛɛge, bõos pa tar koɛɛge, bale fo n bõosd ned ninga a n kõt fo wã, fo zoe ningame t'a tagsga meng sã wã fo, a tagsga sã wã fo, a yama yɩɩda fo. Bõ a sãn wa ne koɛɛga baa manegr ka be, fo goosda, fo naagd n goosame la yɩ yeela yaa sɩda, la yɩ yeela wa yaa sɩda. Koa commerçant yembre yeel woto la t'a zagl namba yẽ sã n yet mogda moka kurtã bale b na n sakame tɩ b kɩɩsa tɩ yetɩ b yaa tɩ wa tɩ yetɩ a tɩ yẽ n bĩnga kurtã mogda moka kurtã fãa neb yaa legi maan sugri mogd pa mokd kut la a zĩig. Tõnd meng zak wã mam wa n tʋg n na n koka kuiga yembre am koaka bal la n kaoogẽ mam yaa tẽngrã mogdã. Nebã kaoog laado na n sɩdga la gi-gomda tɩ mogda sɩd moka a kuta, parce que yẽ zakẽ wã menga mogda moka kuyg beene la yaa bõe, parce que a legi n get yẽ me rɩtẽ la a yũuda la a maand fãa. A legi pa tõe d mogd mota kut fo yet ya raad la mokdo we. Donc wakat kãngã ned sã n yaa bõosa a ninga a yam wã tɩ yẽ pa tõnd togs sɩd ye, baa yẽ mi sɩdme, yẽ n bõosd ned ninga bal n sao yẽgrã bal kɔa a sẽn yeel bũmb ninga ya rembe. La fo sãn pa bõosa tɩ fo menga seka f menga f vɩɩmã zãabẽ wã, wakat kãngã a sɛka a menga a yamã tagsg wã me. Nebã sã n kõ t'a ges tɩ pa zemsd ne soaabe, a kõta sẽn bee nengẽ wã. Bala pa yɛɛsɛ tɩ sã n wa yõsg zaglme, yẽ pa nan paam dɩɩba ra pa rɩt be. La ka yeele tɩ fo sek f menga yaa sẽn na yɩl fo yɩ gãn-daoogɔ paam n kɩɩsd neba la f tõdgd neba. La manegr sã n wa waya tɩ fo me mi manegrã bɩ f tõn gom wɛ, fo me sãn mi manegrã bɩ fo me tõn gome. Ya bõe tɩ b yeel paga tɩ f sɩd sã n goam bɩ f maan sugri la f ra leo ye, ra leo ye, parce que a yɩɩdlmã waoogã fo zugu. A tẽbdame tɩ yãmb dɩtẽ, a tẽbdame tɩ yãmb yũuda, a tẽbdame n tɩpd yãmba, a tẽbdame maand woto. Yel ning tõnd waame tɩ fo me ya wõn get fo tara bʋʋm t'a ka bʋʋm la a yɩɩdlmã yĩnga fo ye maan sugr bʋg-bʋg bala. A sũurã sã wa siga na yã yɛla fãa soaya la fo sã n dat n leoa woo yẽ sẽn leoodã pa na n zemse wa hakada. Rẽd ãdem-biig fãa togame n nidg pãng zĩ-kãngã. Awa pag me baa yaa paga, pag sɩd sã n tʋmdẽ n paamdẽ baa ya bilfu, a pagã waoogda lame n yɩɩda sẽn na n yaa bõosa baa tɩ yaa wʋsgo. Wo pag ning n bõos nebã n paam, pag ning sɩd n bõos nebã n paam tus 20, a mam me yiame lagm n bõosame n paam tus 20 n da ya baasẽ tɩ yã tɩ tʋm n kaaga tʋʋlgã paam tusri togenda na zaba Musa wã n wa a yẽ tɩ a sã n sɩda Wẽnd loyam bãongã m ka bõos ye la m tʋma pa paam wʋsg n paama tusri, mam me yãk n da woto. Yã wã tar valɛɛr ninga tusrã soaba põsa tus 90 soab zĩig sẽn zãre. M wʋma n yaaba Sheikh Umar Sankara n yetɩ rao yembrã wã n kõ pag tɩɩd la pagã sʋka tɩ ya ãn n kõ fo la yet ayo tɩ n pɩʋʋga ka tɩ b pʋɩɩd zaalem yãmã me tɩ reeg, parce que pagã miame t'a pa tao wa ne toor n bũmbe. Yã wã pa zo n ya faagre e faagre mam na wa ne bũmb tɩ fo wa sokd maam tɩ ya ãn n kõma me zoe Wẽnd wã. La fo sãn minimdẽ ned ning n tʋmda n paam tusr tusr n daadẽ wã, a sãn wa rat tɩ t'a tusa tãab teoogme, bãng t'a pagã pa na n soka tɩ ya ãn n kõ ye, a na n kõ la a respect tɩ rũndã yẽ a Wẽnd lok n paasem. Donc ãdem-biig tar fo mengẽ wã baa zak mengã fo sã n zãad zakã tɩ zakã miime tɩ fo tʋmdame la fo paamd n wa tɩ baa ya bilf bilfu b bee basem yam pʋga, la sãn ya fo bõosd n watame b bee pelem yik pʋga baa fo paamda wʋsg wʋsgo bee pelem yik pʋga. Yẽ kɩt ned sã n paam n sɩng bõosg pa tõn bas ye baa paam wʋsgo bala yẽ n paam ya bõosg la a maana vɩɩm wã, a miame tɩ pa tõnd nobe sã n paam kontine bala. Idan dɩl ãdem-biig sã n tõog n paama mengrẽ wã, a vʋyame t'a yõorã yaa zɩsgo, a yõorã yaa zɩsga a mengẽ wã, a yõorã yaa zɩsgo a taabã sʋka. Dĩinã me raaba la woto la nina kelgem wɛ a tʋʋm pa baasde yaa garg ka la be pa yãk ning t'a garg ka tɩ be pa wo maam zĩka. Ãdem-biig togame yõgda menga la a tʋme ya bilfu t'a yaa wʋsgo a yɩ halale tɩ fo tar tikr zĩiga. Alhamdulillah, Wẽnna yel soto n kõto. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame mam sẽn yet woto sõma n yɩɩd n yɩɩd kosga dɛ pa b na n kõ walma b monga lame koe wa ya alhaal ning fãa baa b kõ fo kosame tɩ b kõ fo sẽn na n da tar fo menga rẽ wã yẽ la sõma, yẽ la sõma. A sã n mong f yɛla lebg yãnda yiiba lebg yãndo ya rẽnd n kɩt nina sã n bool tɩ pa kõ o le t'a taala menga a basdame n taam ne sẽn bõos ned ninga yãmba ne tɩ ya woto daar fãa pa tõn maneg ned yelle fo yẽ manegdame la f wa n kõtẽ. Wẽnna zãagd ne nin-bõonego. Naam, la nabiyaamã kell n pirs tõnd mosã n na n wilg kũun valɛɛrɛ ka yet ned ning sẽn deegda kũun ye nin-yaalg ye, ã la ra kẽes f mengã bõosg pʋgẽ ye. Bale ad nug ning sẽn kõtã wã a maana sãra n bao yel-sõmdɛ. Nug ning sẽn kõtã wã a yõora yaa zɩsgɔ ne sẽn tara halal yãkd n kõtõ. La fo ned ning sẽn deegda wã fo bee nimbãaneg alhaal pʋga rɩl n kõtã wã yẽ nugã waoogame n yɩɩd fo rẽ wã. Ahan, la nabiyaamã saglgɛ tɩ d sã n tʋm n paam halaala bɩ d yãk n kõ, d sã n na n kõ bɩ d ges neb nins yell sẽn zao tõndo. Adem-biig togame n dɩk yã wã ne misir sõngde. Fo sã n na n kõ, ges neb nins yell sẽn zao fo wa pipi la f ra yãg n zoog kɔa tɩ moos yeelame tɩ ra yɩ woo gebre gebr yũ zãagdame tɩ fo wa zẽedẽ n ba wã a sãn bɩ bala sã wa zẽedẽ wã pa yãta ye. La fo sã n be zãrgɔ wa y zẽed rogd ka wa dɛ a yũuga sẽn noome a fo sãn loog saagbrã n tak n yaage gɛba soe ra yɩ woto ye. Nebã sẽn be yɩɩngã pẽgda a zagl kõta, zagl ya nin-sõngo, a zagl ya nin-tɩrga tɩ neb nins yell sẽn zao foot nebã tẽedbã bãmb yaoog n pa tar sẽn yɛtge woto pa sõma ye. Ibda biman ta'ulu ãdem-biig zã-sõng pipi bãngda a ba, a ma, a paga, a biiga, a yao, a kẽema la neb nins yell sẽn zawa woto la fo zã-sõngã a yaa vẽenega. La ãmba yɩɩngã neb yɛl sẽn pa zao fo, b yell pa sʋkd fo, b taal pa wat fo zugu tɩ fo tʋg n gesbe tɩ taala sẽn wat fo zugã rẽmba tɩ fo basd rẽnde woto fo sãamda f yʋʋra pa sõma ye. Ibda biman ta'ud ges neb nimsi tɩ b yella b zãabã zaoa fo baa tɩ pa zao fo tɩ yaa farila fo miime tɩ neb sã n na n sok b yelle wata fo me nengẽ. Donc fo togame n ges woto yẽ la sõma wa hakada. Idan ned hadisa a nafa namba ya wʋsgo. La hadis kãngã tõnd sã n ges yaa baaba yeelame tɩ baaba sẽn na n gɩdg tõndo n yi kosgo. La hadisa pa wa n gɩdg tõnd n yi kosga direct ye, la a wa n wilga tõndo na kẽndr ning sẽn yaa sõma ne tõnd vɩɩmã pʋg nanda tɩ tõnd bas kosga kɩrenga la tõnd ges tõnd sẽn na n yɩ neb nins tɩ b kot tõndo la ra yɩ tõnd tog n kõtẽ. Hadisa toglga ya woto ãdem-biig tog n gese yẽ sẽn na n yals alhaal ninga tɩ b yaa sẽn wat n kotẽ ala yẽla n yet tɩ nug ning n bɩ a yĩngrã sõma n yɩɩd n bɩ a tẽngrã bɩ maana n kõta wã sõma n yɩɩd sẽn deegdã wã fo tog n sogla f mengã yɩ kõta la f ra sogl f mengã yɩ rɛɛgde wa hakada. La hadisa yiib n soaba mosã yẽ yaa Samura ibn Jundab hadisa, hadis 241 zĩiga. Bõe la nabiyaam yeelka sallallahu alayhi wa sallam? A yeelame inna almas'alata bãng tɩ bõosgo kaddun a yaa yaamse maana yembr la woto a yaa yaamsɛ yakuddu biha arrajulu wajhahu rao sẽn yaamsdɛ n yaanda meng nengã pʋgẽ yã wã ya maana aw khadshun walma bõosgo kaddun a yaa bõobo yakuddu biha arrajulu wajhahu rao sẽn bõod ne nenga yãkda ninga valɛɛrɛ. Alkhudush wo ned nenga gãng sẽn yaa saallɛ n yaa neerã bũmb sã n bõog nenga t'a gãngã pilg lebgda bõe noda rɩl bõosgɔ a pʋgenda ãdem-biig nenga tɩ lebg noda. Bãngdbã sãn da yeelame t'a noda maana a nenga sẽn zãad waoogr ninga la a zãad valɛɛr ninga bõosg yãkda yẽ n bas ãdem-biiga, bõosg yãkda yẽ n bas ãdem-biiga t'a zagl la sẽn le watã a rũndã yem na yeela n pa tar ligde ges fo pa ne yaalga fo sẽn wat ba tɩ ned zoe n doglga menga zu-loɛɛga t'a sã n wa rũndã balem na yeelame tɩ rũndã saba pa t'a yaoog n zĩnd tɩ yaa saba wa hakada. Donc fo ninga koomã pa tar waoogre bõosg maanda ãdem-biig woto illa an yasala arrajul sã n pa bõosg ninga sẽn wa yaa ned sẽn na n tog n kose sultanan. Taoor soaba a hake bima'na wala wo baitul mala sẽn be be wã masala pĩndã wala wo moẽ bas maand wa zu-rãmbã walma moẽ bas wall rgaf rãmbã lislaoongã tara a bãnke tɩ wala wo fo sã ya mor n maand waazu ka bɩ fo ya mor n walld gaf rãmba ou bien yãmb zabda gihaadi b wilgame ned fãa pʋɩɩr n be be tɩ fo tog n tɩ reeg f pʋɩɩrã ka woto bɩ fo ya limam fo ya talga fo pa talga fo pʋɩɩr n be be tɩ b pa kõ fo f pʋɩɩre tɩ fo na n tog n kos naabã mam pʋɩɩr n be la pa kõm ye kõm n pʋɩɩra n bõos n pʋɩɩra yã wã pa gɩdg kɔa wala wo tõnd ka commerçant sãn da yãk b yam tɩ wo no-loeere b tõnd sõda limam saar woto yãk ligd n yet b kõba a tɩ fo me wʋm tɩ fo rẽ be belame tɩ fo tʋg n a mam pʋɩɩr n be ka kõ yẽma hey pa yet limam yik n gẽng zãngo tɩ n ta pʋɩɩr n be be koe almuhim la pʋyame n yãk fo rẽ fo tʋg n kõ yẽm n pʋɩɩra mita bõosame la a bõosa a hake sã yã wã yell ka be kɔa la ãmma fo yik tɩ yaa bõosg f hakɛ ka be f pʋɩɩr ka be tɩ fo na n tʋg n moog nina n bõos zaalmã tɩ yã wã a yaa yaam ãdem-biig nengã pʋga dũni laasrɛ ou bien a yaa sãn pʋgr sẽn pʋgend ãdem-biig waoogrã dũni ka a laasrɛ. Naam, nabiyama alayhi salatu wasalam yeele yã aw fi amrin la budda minhu walma a tog n kosem a tog n bõosame a ne yelle yiib zĩig ka be ne kɔa tɩ pa yɩ ne bõosga ye masalan yãmb yika yãmb misr n ka dat n yõgeneg séminaire maan nebã waazu ou bien karem nebã dĩinã karengo la yãmb ratame tɩ nebã gãande tɩ demandr moẽ yãmb paam koom tɩ b yũ yãmb paam rɩɩb tɩ b rɩ yãmb paam matɩla rãmb tɩ b gãande yãmb yaoog n pa tara moẽ wã ye la yãmb yaoog n dat tɩ nebã paam dĩinã vẽenem tɩ yãmb na n kose yẽ pa tar problème ou bien yãmb saka misr ka be yãmb rat misrã zĩiga tɩ yãmb na n kose tɩ b sõng yã ou bien neda a yalsa ne zu-loeeg ninga tɩ sẽn bɩ a nugẽ wã sa wo lislaambã fãa zu-loeega yãmb misr sɛb manegrɛ yãmb karen-doog sɛb manegrɛ yãmb woto woto t'a yals ne tʋʋmdã tɩ sẽn bɩ a nugẽ wã sa t'a rat n kos n paam n tong a nugu yell wo yell wo ned sẽn ra kõta tʋlg n sɩd loogã nugã zugu a tɩ lebg yelle tɩ wakir me ka n manegd yella ye t'a yaa pʋ-peelem soaba tɩ yẽ me ges la gi ninga nimbãan-zoeerã wagem t'a koalga a yʋngã pa gõ ye pʋgã zabrame ayo zugã zabra ayo bõe maane pa sakd togsg ye ya yẽgem koe bala pa sakd yet ra kõta n zabd wɛ sã n pa fo me nifrã kuya bilfu sɩngda yẽgema kãadmã la gi fasemem yel ka be inchallah d na gese yẽ neda meng pa tar solution ye ka ye tɩ fo me basda tʋʋm bala ye tɩ f na n kosa neb tɩ b fur n kõ na wa zãala wã noona la a miyame t'a mesem kabendã sekda zãaba la yɩlla tõog n tɩʋsem pa nana ne dĩinã rata pʋ-peelmã bala ned sã n yaa pʋ-peelem soab woto sõor wʋsgo a sã n kose a paamda yiib zĩiga walma fo me rãmbdame la f tʋmdẽ hal tɩ yaa sõma la Wẽnnaam wa n kordame tɩ accident ning n paama a tʋʋmã pʋga lebg zu la y bedre a pa tar yiib zĩig walma wo tõnd zamaana n be zĩig ninga nina bee zĩiga tɩ yaa sõma tɩ sabab wa maan t'a zoe n basɛ walma nina a tara laafɩ t'a ned wa loe bãags yaa bã-kɛgenga tɩ yel lingr ning wa yã wã fãa bõn lebga yɛla tɩ yiib zĩig ka be ne ãdem-biiga yam yãkr ka bɩ a pʋgẽ yaa ye b sã n yaa woto buud ne a taaba la basa bidalik yell ka be kɔa la ãmma ãdem-biig menga créé a menga na kẽndrã tɩ yaa nebã bõosgã a yẽ pa sõma ye yẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yel hadis pʋga ad bõosg pa bãkd ne nina rɩllame t'a wa wa laasr daare tɩ neng pa be nemdɔ ka bɛ a nen-wamdã zug yaa ye bãngdbã yet nemd ka bɛ a nen-wangã zugã. Bɩ maana bugmã na n yɛ ka n valga n sʋʋga nemda a nenga nemda fãa ne sẽn da bõosd nebã yĩnga tɩ bãngdb sãn da yeta maana wã a wata laasr daar tɩ waoogr ka bɩ a nengã pʋgẽ ye. Wẽnd sẽn na n waoog mumin nambã tɩ b ninsã yaa nuurã wã tɩ b kẽnd tɩ pɩnd tɩ kẽnd tɩ yãgda yõ watame t'a nenga ye wa yʋʋn lik la b kɩbg n fãooga a sẽn da yugd n bõosd nebã yĩnga. Donc ma bɩ zãma lislaam zãma tõnd togame n yõkd menga la yẽ ne kũuni pa a yembro. Nabiyama alayhi salatu wasalam wankata a Umar ibn Khattab namba b ra yaa ne dĩinã tʋʋma. Nabiyama wa kõ arzɛka t'a ges arzɛka woto la yel nabiyama alayhi salatu wasalam arzɛk ning fo n kõ maama mam tara n tara bilfu. Donc bao ned sẽn yaa talga n yɩɩd maam n kõ tɩ mam ya sõma. La nabiyama alayhi salatu wasalam yel yãmb n tʋmd dĩinã tʋʋma b sãn kõ fo arzɛka pʋgẽ bɩs reege sãn dat n dɩ bɩs rɩ tɩ yaa f halale walma f rɩk n leebne tɩ yaa f halale sãn leb n deeg n pa rat pa sek fo yet mam tɩ kõ ned talemd n yɩɩd fo ye fo tõnd deegame yaa bao fo n data soab n kõ dĩinã pʋgã pa yã wã la problɛma ye la ra rɩk fo yõorã n pʋglg nebã arzɛk n yuugd n bõosdẽ wã yaa wã la b n kɩdga wa hakada. Wẽnna kõd d yõorã waoogr zĩiga wẽnna kõd arzɛk n tar barka wẽnna manegd vɩɩmã n na paasd segl sõng naam. الكتاب السادس كتاب الصيام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. الباب الأول. قال الإمام الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في فضل شهر رمضان. الحديث 682. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سحلت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النيران فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي منادي: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله أتقاء من النار، وذلك كل ليلة. صححه الألباني البخاري. الحديث 686. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صححه الألباني. قلت الحديث 86 ثالث. نعم. إذن كتاب الصوم ويا غفران بيوب صبا سنن الترمذي وقوا wala wilgame tɩ pʋʋsga masal nan pʋga tõnd paama gaf rãmba naase tɩ zaka yẽ me yɩ gafɔ toore gaf namba nu bori la yoob n soab mosã kitab sawm ya no-loeera yelle bori no-loeera yella d fãa la sẽn mit no-loeerã yaa zeng raoogɔ ya lislaoongã zeng raada a naas n soaba bala sã n ya ne tũnugrã hakɩɩka no-loeerã yẽ zeng raoogã n dengde tɩ higiinda zeng raoogã ya wã wa bala no-loeerã a tõodba waoogã wʋsgo la higiinda tõodba pa waoog wʋsg ye naam. La mora yeelame no-loeerã tɩ na n gom ka wã an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya hadisi rãmba sẽn wa n yi nabiyaamã nengẽ n gomd no-loeerã yelle naam t'a na wa ne pipi dag noorɛ n sõmba karme no-loeerã yella kɔa baab ma jaa fi fadli shahri ramadan dag noor sẽn na n gome hadisi rãmb sẽn wa yi nabiyaam nengẽ sallallahu alayhi wa sallam gom no-loeerã kiuugã mengã yɩɩdl ka no-loeerã meng nand dɛ no-loeerã kiuugã a kiuugã sɩngrã n tog n tãag kiuugã baasgã yɩɩdlame n welg ne kiuugã kɔa. Bɩ maana kiuugã tara tʋʋm bɛda, a tara yel bɛda, a tara tagmas bɛda sẽn welg ne kisa taaba n wilgdẽ tɩ yaa bark kiuugu, yaa yɩɩdlem kiuugu, yaa laoorem kiuugu, yaa kiuugu t'a tara zẽkre n yɩɩd kisa taaba. Rɩl wakat kãngã a waa ne hadisi ya nabiyaam sahabga Abu Hurairat hadisa, Wẽnnaam yardbã yĩnga, a yeelame tɩ bõe: qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽn tẽn tʋʋm yeelame alayhi salatu wasalam: ida kana awalu laylatin min shahri Ramadan, no-loeerã pipi yʋng sã n wata, gomda maana no-loeerã a pipi yʋngã sã n wata, a maana wã bõe? No-loeerã kiuugã a sɩngrã, no-loeerã kiuugã sɩngrã yẽ la a pipi yʋngã. No-loeerã a pipi yʋngã me ya bʋgɔ? Ya kiuugã yãabã sẽn na n tabenda, kiuugã yãabã sẽn na n tabende beoog ya no-loeere. Donc a pipi yʋngã la yãmb sẽn zoe n be beoog o rũndã ba sãn yẽ kiuugã yetɩ a beoog la d na n loe rɩl pipi yʋngã la tõnd n zoe n be be woto, lianna lleyla sabiqu nahar, bl yʋngã n dengde tɩ windiga wa b rɩl ya beoogo tõnd n na n vẽeg windig ninga yẽ yʋng la tõnd n zoe n be woto. Rɩ no-loeerã kiuugã sã n tabende a yʋng kãngã soaba sẽn ya pipi woto, a yʋng kãngã soaba sẽn ya pipi woto, nabiyaam yeelame tɩ bõe? Sufidat shayatin sallallahu alayhi wa sallam, tɩ b na n zaa sʋɩ-tãamba. Sufidat ay al asfad, shuddat bil asfadi, b na n sẽbbame. Al asfad menga yaa kẽene namba modɛlle la gada modɛlle la yã wã yaa sẽn na n sẽbɛ t'a pa tõe n yẽrg ye. Rɩ b na n sẽba sʋɩ-tãamba, b na n sẽba sʋɩ-tãamba wa maradatul jinni, la zĩn wɛgemde wã, zĩn nam nins n wɛgme n sõngd sʋɩ-tãamba. B na n sẽbame, b sẽbra sababa yaa bõ no-loeerã kiuugu. Pourquoi tɩ b sẽb b no-loeerã kiuugu pʋgẽ pa sẽb b kisa taaba? Rɩl yaa no-loeerã kiuugu waoogrã yembr la woto. Sino kisa taaba me ra tara tʋlsem neb ra sẽbemba la bãmb valɛɛra ka ta no-loeerã kiuugu ye. Rẽn kɩ tɩ b welg no-loeerã kiuugu neb sẽbrã wã yaa yembre. Wa gulliqat abwabu nnar, no-loeerã kiuugã pipiraara sã n ta b pagdame, gulliqat b pagdame, abwabu nnar bugmã dag noya la kisa taaba do bala kisa taaba pa tara no-loeerã kiuug valɛɛrã n sek b page bugmã dag noy badaare ki kõensa ye la y põe tɩ b pag no-loeerã kiuugu, kiuugã waoogre la kiuugã zɩslem la kiuugã yɩɩdlem yĩnga. Falam yuftah minha babun, tɩ bugmã dag noorã b sẽn pagã sɩngrã dag noorã yembre menga pa na n pak ala bada sã n pa no-lok rãmb ta. Wa futihat abwabul janna, la pak arzẽna dag noore, arzẽna dag noya la page la pakke arzẽna dag noya. Falam yughlaq minha babun, arzẽna dag noor baa yen kõntol n page no-loeerã kiuug pʋgẽ ye. Wa yunadi munadin, wãnkat kãngã baoond n na n boole fo sã n ya mumina baa fo pa wʋm baoonda koɛɛga sẽn boondã, nabiyaam kõ kɩbar yãmb bãng tɩ baoonda boolem. A boondame yetɩ bõe? Ya baghiya alkhayri, min alibtiga laysa min albaghi wa innama alibtiga, yabtaghi wajha rabbih, yabtaghi mardat rabbi. Ya baghiya alkhayr, ya fo ned ning sẽn yaa neer baooda, ned n dat n tʋm neere, rat n maana naafɩla, rat n pʋʋsame, rat n yaafa neda, rat n basam tɩ looge, rat n maana sãra, rat n maana woto woto, neer tʋmda. Aqbil, yãg n wa. Bima'na pirsgu fo sẽn yaa neer tʋmda la f rat neerã tʋme tɩ sɩd yaa wãnkat ning sẽn tar bark n tʋg n yɩɩda. Wa yaa bagiya shar, yaa fo wẽng a nia rɩkda, aqsir, koɩge n bas la f tuubi kiuuga barka, kiuuga losrmã la f ra wa saag n kẽ wẽngã pʋgẽ. Min nonoyra kiuug tara barka. Walillahi utaqa min annar, la y bãng tɩ nonoyra kiuuga pipi sigra bee ne wẽnde t'a nan basɛ ne b burkindi yɩ bugmã naoã. Wa dhalik, burkin-kãngã basgã, fi kulli layla aw kulla laylatin, ya noloyr kiug yʋng wo yʋng fãa aw dag noorã sẽn pagdã bugmã kote ou bien zĩnnã n bas n sẽbdã la dag noorã sẽn ya bugmã dag noor sẽn pagdã la arzẽna dag noor sẽn pakdã la baoondã sẽn yetɩ yãeg y meng n tʋm sõma wã tɩ baoondã bool n yeel tɩ y zãag y meng ne wẽnga la b leb n wilg tɩ wẽnd basda burkĩndã yel-kãngã fãa ya noloyr kiuug yʋng wo yʋng fãa la a be ka daara yembr dɛ wãnkat fãa la a be be. Yã wã sã n tog n tõnd ne yelle a togenda tõnd ne kiuugã barka. Bãngdbã yeelame soetãamba b sẽbbã yaa bõe-yĩnga pipi b sẽbra yaa modɛl bʋgɔ, soetãamba sẽbra yaa modɛl bʋgɔ a hakɩɩka yẽ wẽnd la mita. Bala fo pa na yã soetãana wa, fo pa na yã wĩig ning b sẽbd ne wã wa, hakɩɩkãngã yaa wẽng la mikta. Ned sã n dat n bãng hakɩɩkãngã mosã la b n boond tɩ yaa ned sẽn yaa kengd dĩinã pʋga. Fo t'a yaa kengr nasa sẽn wa wã togs nasa sẽn yeel to-to wã ãmma b sẽbra hakɩɩka yaa wẽnd la mita. La tʋlsem ning sẽn bɛɛ wã yaa sẽn na n yɩl n woog wẽn-kɩɩsga ãdem-biisã zugu. Bala yaa soetãan la yãagda ne ãdem-biis yõorã wẽn-kɩɩsgã pʋga. La nina wat n yeelame tɩ la maan wãna tɩ neb baas n tõnd kɩɩs wẽnd kiuugã pʋga. Bãngdbã sãnda yeelame tɩ pipi hadiis rãmbã wa n wilgi yaa soetãan bɛda ne zũni wɛgemdsã la b n sẽbda wilgame soetãan bãanegã ketame wã yaa lekr pipi. La bãngd sãn da yeelame la b yeelame tɩ b sẽba soetãamba tɩ bãngd sãn da yetɩ ãdem-biis yõorã menga woto wã yaa yõorã sagenda ne wẽnga sã n pa wẽnd sẽn yaolsa soaba. Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ãdem-biis yõorã meng woto wala wa a soetãan yaa iblis yaa soetãan bʋg n menemsẽ, soetãan bʋg n menemsã iblisa. Bala soetãan ra ka be wa yaa iblis la pipi soetãan wa ãn n menemsẽ yõorã, yõorã n menemsa t'a pʋg yõorã yam la yoog n yɩ waoog n meng soaba. Istakbara an amri rabbihi, t'a maan waoog n meng ne wẽnd saglg tẽ pa na n tʋm ye t'a yẽ la pipi soetãana la yaa yõorã n kẽesa kɔa. Ba ãdem-biis yõorã yam leoogã mosã wãnkat ninga soetãana pa waa ye la yõora yam leoogã sawalat lahu nafsuhu fartakaba dhalikum alkhati'a, a yõorã n pirsa t'a zom tʋʋm kãngã soaba. Ned wãnkat ninga nonoeerã pʋga nina yaa yõora yam leoogã tɩ fo sã n pa tõog n zab ne fo yõora yam leoogã a wat n lebg n zu-loɛɛg ne fo. Il wãnkat kãngã soetãana tõnd sẽbame fo sã n pa gũus yõora yam leoogã pʋgba mosã tɩ fo loe yel-beed pʋga. La kiuugã waoogr yĩng la b n sõng neba yaa rẽn kɩt bãngdbã fãa tigim taaba tɩ noloeere kiuug pʋga toom wẽna boogdem. Yẽ me a yaa vẽeneg nebã sẽn ne koa toom wẽna boogdame tũudmã me paasdame. La sĩno baa yãmb misrã ra pa piti noloeerã sã n wata ket n pa pitẽ pa zemso misa wã wʋsgɔ noloeerã sãn ta yã alhamdulillah. Ay fo sẽn yã saka ned ning fãa baa gom-beedã rẽmba gũusdem yaa sẽn na n wilgi kiuugã barka, kiuugã yõodo, kiuugã sẽn tar daraja la wẽnd sẽn leb n sõng ãdem-biisã ne tʋʋmã pʋgẽ me leb n yaa woto nebã tʋʋm sõmsã paasdã, nebã tʋʋm sõmsã woto wã paasdã wʋm yetɩ yaa bagiya alkhairi aqbil. Tʋʋm sõmsã paasda bala bũmb ning sẽn kokd ãdem-biisã yõ yaa yɩ tʋʋm sõmsã. Bãngdbã kõnta sabab rãmb wʋsgo, a pipi sababo a soetãana wone Wẽnnaam: "Ashaitanu yaidukum lfaqra." Ned sã n dat n nafge la a soetãan sẽn tõnd yeelame tɩ wõn la tɩ na n karemdẽ wã 15. A soetãana yaidukum lfaqra, a pʋlemda ãdem-biig ne talemdo, a pʋlemda tard n sõng miskiimba wa y foon paasd piimsẽ yãmb fa lebgda miskiimba ole t'a yel fo tɩ fo n dar tus piigã, yãk tusr n pʋɩ miskiimba wa ya koabg koabga yẽ fo ket n dara tusa wa ya pa yet woto dɛ. A yetame fo sãn mams na n zã bãmba piigã fãa wã, bãmba b waya fãa wã, fo n na n lebg piig n soaba. Yaidukum lfaqr, talemda la a pʋlemd ne yãmba. Fo sã n me misri, f na n lebga talga. Fo sã n sõng dĩinã, f na n lebga talga. Fo sã n sõng miskiimba, f na n lebga talga. La b sã n yõka n sẽb no-loeera yaa sẽn pʋlemda fo ne talemda ka le bee kɩtame tɩ nina no-loeera kiuug yẽ nina nuga woto wã kell n kʋya wo bõndo zĩ bolg birikr bale wɛga la no-loeera kiuugu bʋkda bilfu da pa tõn kõ wakirã la a me sẽn tõog yã koabga yãmb me reege, alhamdulillah, parce que nina koabg ya sãnem n baada ra 1 milliard, a koabg ya sãnem. Donc a sãn wa ne koabga ya yel soalma zagl modg rũndã koe yãka koabga naam wa hakada yõorã sẽn da weoogã b sẽn sẽba soetãana bʋka bilfu a bɩ mag ya dõone a t'a me tõog n yiisi rɩla soetãana yẽ la sababo n gɩd ãdem-biisã tɩ pa tõnd tʋm neere. Nabiyama alayhi salatu wasalam me tẽ a Bilale wankata yẽ la nabiyama yi sore n lebg n wa t'a zĩig tɩ yaam sã yõkba fagira yaoog n pa le zãr wʋsge bãmb sã n gãand bale fagira tõn wa põsg bãmb tɩ nabiyama sok sohaabsã ned n be n tar confiance ne menga t'a na yɩ sabab n sõng tɩ d paam fagira bɩ t'a Bilal wẽ yãoogo tɩ b bas yella ne yẽnda nebã gãande t'a Bilal ta n toog naafile yẽ me sãn pʋʋsd naafile daar bɛɛra gũsg. Nabiyama alayhi salatu wasalam wĩndiga pãba nabiyam tɩ wẽng tɩ nabiyam birbir n yiki fagir pʋʋsg wã lebg wĩndig n nekd fo t'a baoola Bilale: "Bilale, f alkawla bɛ la ad sẽn gãda yãmba tɩ y gũsa wɛ yẽ n gãd mam la nabiyam yet tõnd pa a soetãan fib tõnd tɩ d gũsi." La a Bilal sẽn tar pʋʋsga la a soetãan n kolg n tara fibr t'a gũs. Donc tõnd goẽmã ne sẽn goẽmã pa yende la tʋlsem zĩ ya yɛ wilgame t'a soetãan ya kõntr ne ãdem-biig tũudmã. Donc a wata ne yell sẽn na n wa yɩ sababo tɩ fo me gũsi, yell sẽn na n wa yɩ sabab tɩ fo gũsade tɩ fo tũudmã põsgã yẽ la a wat ne tõnd wa n be rulsgã zĩiga maa nem yaafa bad ma biiga yembre yetɩ d sã n maand wa zuo bɩ d yãk tõndo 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 n bas la wãnkat ninga wat n yaa tʋlsem ne yell ning nekr koa, parce que fo goamã fãa sã n yaa maam tõndo maam tõndo maam tõndo wat n yaa wo waoog n meng tagma so. Donc a nekra yaa zĩigi la wãnkat ninga bilgr ninga bon yaa na yɩ nebã fasem koa mam na tɩ goamã soabã meng rag n pa pẽgr yell wɛ la tõnd yẽ ra maanda la Wẽnna yaafdo wo yãmb tõnd karema Qur'an n karem n wa kẽnda tɩ n gũs tɩ goẽmã pa watẽ. Or pourtant 3 heures du matin la yãmb na yik n sɩnge tɩ goẽmã pa watẽ. Bõe la be tɩ fo bao Qur'an n lake fo yẽn da gadga zug n bao Qur'an n lak woto fo sɩng alhamdulillah yaa sẽn loog la fo sã n ta n gãe zaalem woto fo tõn maana ɛɛr meng tɩ goẽmã pa watẽ la fo sã n gãdga fã n lak woto bala fo n sɩng yẽkenga soy bale fo dat n karema soetãan kõ wa n paka pɛgsa wãna fo fa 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 zɩ pʋgd fo gũsem yãmba ne yaa rẽnda n kɩ tɩ ned paam n maan zikra a gãaga zĩig n baas ya toogo fo n sɩng subhanallah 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 nusa wat n kõndda zaalem noorã pa yɛtẽ yaa sẽn gũs bal la fo yã yãmba ne. Donc a soetãan ya woto la a rata rɩl yã wã a soetãan ya sababo n gɩdg ãdem-biig tʋʋm sõm no-loeera b sã n yõka n sẽbɛ. La ãdem-biigã sẽn paam weer bilfu, a yiib n soab n gɩdgd ãdem-biig y tʋʋm sõm sẽn yãmb miime zũnuubã tʋʋma. Fo sã n wʋsgd zũnuub tʋʋma, fo tʋʋm sõmsã dag noor paasdame. Salfu salha ned a yembr n yeele tɩ Wẽnnaam monga yẽ kiuug naafɩla, kiuugã fãa yẽ pa tõg n pʋʋs naafɩle, ou bien Wẽnnaam monga yẽ naag zãma n pʋʋse kiuug tõre, tɩ yẽ bãnga yẽ meng zʋgdẽ wã, tɩ paske pag n pɩʋʋge tɩ yẽ maan pʋtoog n gɛsa. Yẽ maan pʋtoog n gɛsa wã, yẽ maana kiuug n pa le tõog n na n zãma wã n pʋʋse. C'est à dire yẽ sẽn kɩɩs Wẽnnaamã la Wẽnd sẽn sɩbg yẽ woto. A n jaa wa n ka tʋʋsg tõnd sẽn zĩ tũudem ning n gɛta t'a loogd zaalem zaalem, tɩ ya kolg n dɩk fo laoogda t'a basa t'a loogd woto, a tõe tɩ ya tʋʋm beed ning la sẽn kalfã. Yẽ sãn ges vugr tɩ ya woto, tɩ tõnd get n yɩlemde, get n yɩlemde, ges yɩɩngã tɩ pa seek t'a rɩk telefõna sɩ rũnd rũnd, ya kɩba ya kɩta meng tɩ nebã pa le mi tɩ pʋg zaal gesg gɩdgame kɔa. A tɩ ya kɩba la a kõta a gomda zãmaana yelle. Donc fo me gɛtẽ a yaa zaala, a pa zaal, pa le pak meng yaa ye geelg meng ka le be be. Tõnd be groupe yembr pʋgẽ tɩ b boond tɩ Burkina Gɛdɩd, Nouveau Burkina, bãngdb yen ye n be be. Tõnd tara daawa mora ye pa be tẽngã pʋgẽ ka ye yĩndaar n t'a sik pag sẽn zĩ ay ya wã yaa zaal bala wɛ, pag sã n zĩnd tɩ gɛa pʋʋs-sok fãa be yɩnga bas n ningi tẽngrã tɩ important important wã yaa karsa n be yɩnga bɩ yaa goama la a pa tagsa a sẽn yaa zaala, a pa tagsa zĩiba, yẽ tagsa a sẽn gomda bale. Or pourtant ya bũmb fo sẽn da tõnd bas pagã la fo gom n yeel tɩ pagã yembr n gom video pʋgã n yet woto la woto la woto la woto, a rɩkdame n vãe tɩ yãmb fãa gese ka le tagsdɛ dĩinã gɩdgame, dĩinã pa gɩdgã. Fo sã n gom yetame no tɩ ya kɩba ya yĩng la m sẽm ãn vã ya kɩba ya yĩng la m sẽm ãn vã ya neda tõme tõog ãn vãme tɩ yaa neerem yĩng ka pa yetɩ y gɛsa wo la rat n yel tɩ bõe rɩl tɩ tõnd me maand mengã gũusgo wankat ninga Wẽnd tõnd zarba yãmb ne yelle tɩ yelle sɩd reg yãmb ning taoorɛ tɩ fo gɛtẽ tɩ ya wã yĩnga, ya wã yĩnga, ya wã yĩnga, la fo tog n gũusa dĩinã me zaabã tɩ wankat ninga yãmb tõe me transfert sãn pa mi tɩ kõ neb sẽn mi tɩ b transfert audio video wã yãk audio bale tɩ yãmb kelg n naf n be be wa rata gũusg kɔa. La tõnd bee zamaanẽ t'a yaa fitna zamaane, ned ka be n yɩlgda mengã n yɛɛ koe, ya tõnd naag n kos Wẽnnaam n kõ taaba, sino lebga zu-loɛɛg meng menga la bãng tɩ fo gɛsa ne pʋtoogã a tõn yɩ sabab tɩ Wẽnnaam mong fo, imma a mong fo tũudmã menga walma a mong fo tũudmã noor. Imamu Shafii a wa n yɩɩla a yɩɩla yẽ sẽn dulsi tɩ rulsgã pa kẽedẽ t'a kotg n gom ne a karsaamba Wakɩ tɩ yẽ rulsdame la pa sakde la a Wakɩ yɛla bɩ bas wẽn kɩɩsga: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور ونور الله لا يهديها للعاصي. يتوغ يلا وكيع ندلسغا باكيند لا يتبح ذنوب تيزين دن تاغس ذنوب لم توميا تي وانجي هم تي او باغام بيو يتي با موما نيني سامبا يلا يني t'a yeel yẽ tɩ paske wẽn kɩɩsgã pagd sũuri bãngr me yaa ya Wẽnd nuurã a pa rɩkd n kõ wẽn kɩɩse. Ya rẽnda n ket tɩ karen-biisã n nidg pãng ne wẽn kɩɩsgã basgo sõor wʋsgo a gãnda bãngrã tao-tao, a gãnda bãngrã tao-tao. Ya rẽn kɩ tɩ bãngda yembr yeele tɩ bõe sabab n kɩt rũndã rũndã karen-biisã wʋsg be poorẽ ne bãngrã baoobo tõnd mosã la a sẽn data wa. A lekrã pʋga yeelame tɩ paske pi-pinanda wẽn kɩɩsgã bõegame tɩ karen-biis wʋsg meng tõnd kẽ wẽn kɩɩsgã pʋga la a ka karkind tɩ ya wẽn kɩɩsg pʋg la yẽ sẽn be wa kɔa. Ba idan yɩl bũmb ning n gɩdgd ãdem-biisã n yɩ tʋʋm sõmsã me yaa ya wẽn kɩɩsgo, wẽn kɩɩsgã sã n gale fo tũudmã lebda poore. Ba rɩk bilgri wo ned sã n zĩnd tɩ yaa pagbã sẽn be internet a pʋg la a tar gesg n tar gesg n tar gesgo. N wa gũs hal milwi bɩ 1 heure du matin yaa ninga na n tõog yik maana naafɩl bɩ wa n tõog me pa le waoogdɛ wʋsga fãa sã n gũse lebga fajirã meng la dabaarã yõkra ka pa le yaa naafɩl yell wa la yaa bõe sababo video feedã gesgo yaa rẽnd n kɩt wo no-loeerã no-loeerã neb wʋsg n be be tɩ naafɩla pa tõn maan yʋng ye parce que n dat n gũs wĩndgã wʋsgã yĩnga a rɩkda yʋngã fãa n teeg film nam gesgo wa lebg fa yira t'a to kabl kabl n pʋʋs ne sũusgu a sã n lebg n t'a yɩ fap sã n pa zafara yʋngã film wĩndgã a gõe yãmb pa ne idan dĩnd wẽn-kɩɩsgɔ a yaa sababɔ n woog ãdem-biig tõodum la no-loeerã mosã wẽn-kɩɩsgã boogdem d wẽn-kɩɩsgã n boogdã a yaa sabab ãdem-biisã tar yĩ-yẽegre ãdem-biisã tar yĩ-yẽegre no-loeerã fo sã n wa misr n ka yaa de invite de yaa rõnda no-loeerã tɩ y wa gese yaa yam leoogo yaa sũ-noogo nebã tara yĩ-yẽegre alhamdulillah fo sã n ta nina woto wã ayo ne a sẽn pa wat misr wã yẽ yuugd n nekd nebã menga yik yaa yik ned n gõe wankat kãnga yĩ-yẽegr beeme parce que fo sãn tũudi Wẽnnaam paasda fo yĩ-yẽegre la fo sã n kɩɩsde Wẽnnaam kʋʋda fo gĩinã hadis nan baase naag ne wankata sẽn taa nabiyama alayhi salatu wasalam ned ning sã n loe noorã ne liimoongõ man sama ramadana imanan man sama ramadana ned ning sẽn wa n loe noorã wa qamahu la a yals ne a naafila imanan ne liimoongõ a kõ sɩd ne Wẽnde t'a baood Wẽnd yarda wahtisaban la yel-sõm baoobɔ bima'na nong ning yẽ sẽn maanda pʋgẽ wã pa zaaleme Wẽnnaam na n kõ yẽ yel-sõmde ned ning sẽn yalsa ne no-loeerã a loeesa la a naafɩl namba ne woto gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi a zunub n deng taoor fãa b yaafd n basalem wa man qama laylata alqadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi sãn wa n yalsa ne kuduga daar yʋng baoobɔ ne liimoongõ la yel-sõmd baoobɔ a zunub rãmb n deng taoorɛ Wẽnd yaafdame la yã wã ka be kiugo to pʋg tɩ pa no-loeerã kiu ye fo yals ne naafɩl tɩ no-loeerã kiug pa ta ya yel-sõmd ya sɩda la pa ta fo sẽn na n yals ne no-loeerã kiug pʋgẽ la sẽn wilgdame no-loeerã kiuga ya ki-zʋsgɔ ya kiug sẽn yaa sẽn waoogɛ inchallah kareng nam sẽn watɛ nan kontina ne no-loeerã goama al n tog n tãaga baasgɔ kot Wẽnnaam Wẽnna yaafdɔ Wẽnna baasd neere na paasd barka na paasd segl sõngo d bee sẽoogo na kell n yiisd sẽoogã ne laafɩ na lokd rɩɩb sẽn tar barka na yaafd fãa zunub rãmba na gãnegd zamaana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى أسبوع القادم بإذن الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.